Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman. Imaynalla kashankichis llaqta masis, walejchu manachu? No, walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis, noqaypa sutin Magui. Kunan aparimusaykichis huk takiy runata, paypata sutin Sakota. Imarayku kay grupo Underdogs TV nisqapi pay chaypi wichachimunku kay mosoq videota. Chayraykus qhawarikusun. Chantapis pay takenqa psicosis nispa. Qhichwapi kanman loquyashani nispa, chayta uyarikusun. Kunan parlarisaq castellano qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy volvemos a ver el canal Underdogs TV porque ha vuelto a subir un nuevo vídeo y el cantante es Sakota y la canción Psicosis. Psicosis más o menos en quechua sería como si estuviera volviendo loco, ¿no? Loco así. Más o menos esa expresión se usaría. Vamos a ver qué es lo que nos transmiten porque por el título ya me parece, vamos a ver, no sé si es urbano o rap o hip hop, veremos qué es lo que nos canta. Nosotros somos los perros callejeros. No tires la parada que de musicario. No tires la parada que de muñeco. No tires la parada que de musicario. Porque en el barrio te puedes encontrar con un león. No tires la parada que de musicario. No tires la parada que de muñeco. No tires la parada que de musicario. Porque en el barrio te puedes encontrar con un león. Dios bendice mi camino, por eso amo lo que amo. No tengo que estar mintiendo que yo soy el mercenario. Ni tiro parada de loco porque vivo relajado. En tu barrio me conocen, saben que yo soy un malcriado. Yo era adicto a las pastillas, a la pepa y a la droga. La prenda venía sola y yo haciendo un poco de rola. Yo era adicto a la demencia, a la sentencia, a la consecuencia, a robarte la pertenencia. No tenía ni conciencia, ya no tenía ni paz, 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 ya no tenía ni paz. Yo estaba loco de la cabeza, ya no tenía ni paz. Si se prueba, dale, contempla las donaciones de mi mente, miles de opiniones. Estilo único entre millones, estilo único entre millones. Yo no te hablo ficticio, yo sí las he vivido. Casi yo me muero con 17 tiros. Yo no tiro paradas que tengo los tiros, porque los que tiran paradas andan escondidos. Yeah, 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 lírica calificación. Me ha sorprendido este Sakota, la canción Psicosis. Me hace recuerdo al, ¿cómo se puede? Al rockero Marilyn Manson por el ojo. Es una identidad que quizás él ha querido copiar o es original, no lo sé, pero me hace recuerdo a eso. Pero en este caso él canta rap, no canta rock, que es muy diferente, y el rap se origina en Nueva York, y como muchos raperos en todo el mundo, han seguido a raperos de Nueva York, de Estados Unidos, porque ahí se ha iniciado en los años 70 el rap. ¿Qué puedo decir de la canción? Él expresa, dice, no vayas a la calle. Es como decir, si tú quieres venir aquí a la calle es para que vengas a pelear con leones. Es como decir, si tú es como decir, si en algún momento una persona decide salir de su casa porque por X razón, por X motivos se puede decir, no voy a profundizar eso. Y muchas veces los jóvenes se van a la calle pensando que van a hacer lo que les apetezca. Esa es la idea. Pero llegan a la calle y se encuentran con un mundo muy diferente donde él más o menos cuenta y dice, se los voy a resumir, dice, no tenía ni pan para comer, ¿no? Eso es lo que yo he entendido. Entonces es una cosa muy dura la calle, es lo que expresa él, lo que canta él, y me estaba volviendo loco. Es por eso que el título Psicosis, que se estaba volviendo loco, y la única forma de salir es expresar su sentimiento a través de esta canción. Ustedes. Yo creo que se imaginan cómo es la calle, vivir en la calle debe ser duro, durísimo, porque no tener ni para comer es algo que no, que sí en algún momento quizás de mi vida lo he vivido, pero no en la calle, es muy diferente en la calle, no tener nadie ni a nadie, debe ser muy duro. El resumen es eso, el mensaje que les da, a pesar de lo que canta, su manera, su expresión es muy dura, es decirles no vayan a la calle, jóvenes, piensen con la cabeza antes de salir a la calle, antes de querer perder su futuro por querer hacer algo que les va a durar un momento, no les va a durar toda la vida, o sea, piénsenlo. Ese es el mensaje hasta ahora. No sé luego qué es lo que va a cantar, vamos a seguir escuchando. Noqa nini llaqta masis, kay taki yuyarichiwan kay taki runa yuyarichiwan uj taki runata, paypa sutikun Marilyn Manson. Imarayku ñawin wajina, iskay ñawi waj color, uj ñawi waj color, gris ujtaj yana. Chayman yuyarichiwan. Chay Marilyn Manson takin rock metalta. Kay Sakotataq takin rap waj género. Kay rap rikhurimorqa kay Nueva York, Estados Unidos, 1970, chay fechaspi rikhurimun. Imarayku chay runas takimurqanku chay wataspi callepi tiyakurqanku, callespi imaynatachus callepi tiyakuq kanku, chay takimuq kanku, chayman uqharikamurqa chay taki. Chayraykus kay runa kay Sakota kikin takimun, imarayku ichapis pay tiyakurqa kay callespi nisunman, mana yachanichu kay taki uyarispalla nisani chayta. Ma yachanichu, chantapis nin ama hamuychu calleman ni uj yachay nimun, ama hamuychu, hamunki chay leoneswan tinku hamunki maqanakuq nin. Imarayku callepi duro ari, ma trabajuman nima suwamunku tukuy ima chayta takimun, ciertolla takimun, chanta nin, ni t'antaypis karqachu mikhunaypaq, loquiyasharqaniña nin, Entonces chayraykucha kay takiwan thasnikuy munaspa takimun sumaqta. Chay yachay común, chayman nin ama pierdeychischu noqa nini. Uyarispa kay takiyta uj yachay qoymunaykichis qankuna jóvenes sipas. Ama pierdeychischu kawsayniykichista ni mata kay uj nisunman uj killa, iskay killa, kinsa killa imatachus ruway munanki callepi chay ruwas munaspa ama pierdeychischu, ichapis chinkakunkichisman chaypi, ichapis waj mal ñanta chikllankichisman chaypi ya manaña. Imaraykuchus pay nin balastapis ukhuyman nin, ukhuypi recibini nin, ukhuypi cuerpoypi chamun balaspi 17 balas nin, ukhuypi. Chayraykus niykichis qanku t'ukurikunaykichis tiyan niraj nimatapis ni mamaykichistapis rabiachishaspa ni mamaykichis nisunkichis tratasunkichis sumaqniykichis munaspa, ma hinallatachu mamaqa mana qhasillatachu imatapis nisunkichis, mamaqa sumaqniykichisrayku parlasunkichis, chay kasunaykichis tiyan. Amataq qankuna mana mamay loqueyasan nispa noqa ripus calleman nispa ripuykichis, mana, ma chay kusachu. Kunan uyarinallapuni. Nosotros somos los del flow la criado, más criminales que nunca. Dale, dale, avanza, estilo que no se cansa, te traigo la esperanza, renueva la confianza, mete, mete, danza, comienza la matanza, espíritu y alianza, tumbamos la balanza. Dale, dale, avanza, estilo que no se cansa, te traigo la esperanza, renueva la confianza, mete, mete, danza, comienza la matanza, espíritu y alianza, tumbamos la balanza. Anima a la gente con espíritu consciente, las malas energías que se vayan del ambiente. Mi misión es diferente, que te enseña a ser consciente, no te hablo destrucción, te hablo positivamente. No tires la parada que de musicario, no tires la parada que de muñacón, no tires la parada que de musicario, porque en el barrio te puedes encontrar con un león. No tires la parada que de musicario, no tires la parada que de muñacón, no tires la parada que de musicario, porque en el barrio te puedes encontrar con un león. La Choza Films presenta Sakota Psicosis. Es como dice, no, no tienes edad para estar en la calle, no tienes edad para ser sicario, no tienes edad. Es por eso que digo, jóvenes, la calle no se ha hecho para nadie, la calle se ha hecho para caminar, para transitar, la calle se ha hecho para eso, no para vivir en la calle y perderse como este muchacho canta. Su manera de expresar es dura, ruda. El rap es diferente también, es la primera vez que yo escucho este tipo de rap, pero llega, a pesar de lo que él expresa con esa, no sé cómo les puedo decir, con un dolor por dentro y una rabia que tiene, una impotencia quizás de la vida que haya tenido, no, no lo sé, solamente me imagino según el video. Eso es lo que dice. Así que piensen mil veces antes de abandonar sus casas y antes de ir a la calle y decir en la calle voy a estar mejor. No, no tienen edad, como dice la canción. Así es que vivan su edad dependiendo a sus etapas. Es como el año mismo tiene sus estaciones. Así que no se puede adelantar el invierno, o sea, el otoño sí después del invierno, o sea, no se puede la primavera después del otoño, así no. Tiene sus etapas. Nosotros también tenemos nuestras etapas de desarrollo. Entonces, vivamos eso tranquilamente, tampoco no aceleremos nuestra vida. Eso es lo único que puedo decir. Y escúchenlo, voy a dejar como siempre el link de Voz Banquillas, así como siempre dejo de todos los cantantes su link de su canal para que ustedes vayan a verlo, escúchenlo, mediten, piénsenlo. Ahí está, ustedes son los que deciden. No soy, yo lo único que puedo decir son mis ideas, mis pensamientos. Si ustedes tienen sus ideas, sus pensamientos mejor que los míos, sería bueno. Analicen sus vidas y el que quiera ir por el buen camino y el que quiera ir por el mal camino es su decisión y ese es su destino, ellos lo eligen, cada uno lo elige. Espero que les haya gustado la canción y a Sakota que siga adelante, que lo hace genial, su forma de expresar es así y llega, no es que no, llega. Noqa nini llaqtamasis kay takisuna nimun, mana qan lluqsimuychis mana kuraqchu kanki nin, sullk'a kaqtiyki ama ni callemanpis lluqsimuychu, imarayku callepi mana sicarios tiyan, matones tiyan, tukuy ima tiyan, chay hamuy munanki chay leones tinkurinki nin, Chayraykus nini kay sipas runas, sipas warmis, sipas qharis, wasiykichispi quedakuychis, estudiaychis, llank'aychis ñawpaqman rinaykichispaq. Takiy munankichis, takillankichisman, mani pi hap'ikusunkichismanchu. Gustasunkichis chayri kay hina imaynatachus kay takiy runas tantakunku, takimunankupaq kikin tantakunkichisman, mana nimanchu. Mamaykichis kasuychis, tataykichis kasuychis, qhipakuychis wasiykichispi ña sumaq estudiaspa, amataq callesman riychichu. Mamaqa sumaq muna, mamaqa tratasunkichis sumaq munan ñanniykichis kananpaq, mana qhasillachu tratasunkichis. Chantapis nini, si pi lluqsin calleman chayri, pay deciden mani pipis. Noqa kay imaynatachus t'ukurin chayta nimusaykichis uj yachayta t'ukunaykichispaq, hap'ikunaykichispaq. Qankunaman depende hap'ikunkichis manachus, ma qankunalla. Qankuna decidinkichis, qankuna vidaykichis, mani pipis decidinmanchu, ni mamaykichis, ni taytaykichis. Mama aconsejan, tatako aconsejan, pichus deciden qankuna runahina. Entonces t'ukurinkichis, ya. Kunan imatakitachus uyarimunaykichis, mañakumunkichis, chanta linta saqasaykichis, qhawarimunaykichis kay videota sumaq uyarikunaykichispaq. Chanta mañamunkichis takiytapis. Kunan kay kamalla waq video kama llaqtamasis. Allinpachi.